Ja, der Bucher Toni is ja ein leidenschaftlicher Mihilitsch-Fan gwesen, gell. Leider, tresten Gott, lebt er nimmer, der Toni. Aber er is einfach ein grandiose Zuckelspieler gwesen auf seiner steirischen. Er hat eam des alles selm gelernt in seine 12 Johr. Ja, leider is er noch verstorben. Aber jetzt lossen mer uns noch en schönen Walzer zu, Erinnerungen an Tirol heißt des, gell, mit Anton Bucher sein Ensemble. Ja, des war der Bucher Toni von Sankt Johann, vom Ortsteil Wienghäusser, ein grandioser, sehr steirischer Zuckelspieler gewesen. Toni, danke für deine Aufnahme, dass du uns des hinterlassen hast. Und dann noch mein herzliches Grüß Gott tausendmal an Heinz, der Kumpel von mir, der hat mir da geschaut, dass ich die da in mein Programm krieg auch, gell? Grüß Gott tausendmal, Heinz.